İkinci şua, Kur'an'ın camiiyeti harikuladesidir. Şu şuağın 5 leması var. Birinci lema, lafzındaki camiyettir. Elbette evvelki sözlerde, hem bu sözde zikrolunan ayetlerden şu camiiyet aşikare görünüyor. Evet, لِكُلِّ آيَةٍ ظَهْرٌ وَبَطْنٌ وَحَدٌّ وَمُطَّلَعٌ وَلِكُلِّنْ شُجُونٌ وَغُصُونٌ وَفُنُونٌ olan hadisin işaret ettiği gibi, elfaz-ı Kur'aniye öyle bir tarzda vaz edilmiş ki, her bir kelamın, hatta her bir kelimenin, hatta her bir harfin, hatta bazen bir sükûtun çok vücuhu bulunuyor. Her bir muhatabına ayrı ayrı bir kapıdan hissesini verir. Mesela وَالْجِبَالَ اَوْتَادًا, yani dağları zemininize kazık ve direk yaptım, bir kelamdır. Bir aminin şu kelamdan hissesi, zahiren yere çakılmış kazıklar gibi görünen dağları görür, onlardaki menafiini ve nimetlerini düşünür, Halık'ına şükreder. Bir şairin bu kelamdan hissesi, zemin bir taban ve kubbe-i sema üstünde konulmuş yeşil ve elektrik lambaları ile süslenmiş bir muhteşem çadır, ufki bir daire suretinde ve semanın etekleri başında görünen dağları, o çadırın kazıkları misalinde tahayyül eder. Sani Zülcelal'ine hayretkerane perestiş eder. Haymeniş'in bir edibin bu kelamdan nasibi, zeminin yüzünü bir çöl ve sahra, dağların silsilelerini pek kesretle ve çok muhtelif bedevi çadırları gibi güya tabaka-i türabiye yüksek direkler üstünde atılmış, o direklerin sivri başları o perde-i türabiyeyi yukarıya kaldırmış, birbirine bakar pek çok muhtelif mahlukatın meskeni olarak tasavvur eder, o büyük azametli mahlukları böyle yeryüzünde çadırlar misüllü kolayca kuran ve koyan Fatır Zülcelal'ine karşı secde-i hayret eder. Coğrafyacı bir edibin o kelamdan kısmeti, küre-i zemin, bahri muhit-i havaide veya esiride yüzen bir sefine ve dağları o sefinenin üstünde tespit ve müvazene için çakılmış kazıklar ve direkler şeklinde tefekkür eder. O koca küre-i zemini muntazam bir gemi gibi yapıp, bizleri içine koyup, aktar alemde gezdiren Kadir-i Zülkemal'e karşı, Sübhaneke ma a'zame şâneke der. Medeniyet ve heyet-i içtimaiyenin müteassıs bir hakiminin bu kelamdan hissesi, zemini bir hane ve o hanenin direği, hayat-ı hayvaniye ve hayat-ı hayvaniye direği, şerait-i hayat olan su, hava ve topraktır. Su ve hava ve toprağın direği ve kazığı dağlardır. Zira dağlar, suyun mahzeni, havanın tarağı, gazat-ı muzırrayı tersip edip havayı tasfiye eder ve toprağın hamisi, bataklıktan ve denizin istilasından muhafaza eder. Vesair levazımat-ı hayat-ı insaniyenin hazinesi olarak fehmeder. Şu koca dağları şu suretle hane-i hayatımız olan zemine direk yapan ve maişetimize hazinedar tayin eden Sani Zülcelal vel İkram'a kemali tazim ile hamdü sena eder. Hikmet-i tabiiyenin bir feylesofunun şu kelamdan nasibi şudur ki, küre-i zeminin karnında bazı inkılabat ve imtizacatın neticesi olarak hasıl olan zelzele ve ihtizazatı, dağların zuhuriyle sükûnet bulduğunu ve medar ve mihverindeki istikrarına ve zelzelenin irticacıyla medar-ı senevisinden çıkmamasına sebep, dağların hurucu olduğunu ve zeminin hiddeti ve gadabı, dağların menafiziyle teneffüs etmekle sükûnet ettiğini fehmeder, tamamen imana gelir, el-hikmetu lillah der. Mesela, اَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا فَفَتَقْنَاهُمَا'daki ratkan kelimesi, tetkikat-ı felsefe ile alude olmayan bir alime, o kelime şöyle ifham eder ki, sema berrak, bulutsuz, zemin kuru ve hayatsız, tevellüde gayri kabil bir haldeyken, semayı yağmurla, zemini hazrevatla fethedip
bir nevi izdivaç ve telkih suretinde bütün zihayatları o sudan halk etmek, öyle bir Kadir-i Zülcelal'in işidir ki, ruh-i zemin, onun küçük bir bostanı ve semanın yüz örtüsü olan bulutlar, onun bostanında bir süngerdir anlar, azameti kudretine secde eder. Ve muhakkik bir hakime, o kelime şöyle ifham eder ki, bidayet-i hilkatte sema ve arz şekilsiz birer küme ve menfaatsiz birer yaş hamur, veletsiz, mahlukatsız toplu birer maddeyken, Fatır Hakim onları feth ve bast edip, güzel bir şekil, menfaattar birer suret, zinetli ve kesretli mahlukata menşe etmiştir anlar. Vüs'at-ı hikmetine karşı hayran olur. Yeni zamanın filozofuna şu kelime şöyle ifham eder ki, Manzume-i Şemsiye'yi teşkil eden küremiz, sair seyyareler, bidayette güneşle mümteziç olarak açılmamış bir hamur şeklindeyken, Kadir-i Kayyum o hamuru açıp, o seyyareleri birer birer yerlerine yerleştirerek, güneşi orada bırakıp, zeminimizi buraya getirerek, zemine toprak sererek, sema canibinden yağmur yağdırarak, güneşten ziya serptirerek, dünyayı şenlendirip bizleri içine koymuştur anlar. Başını tabiat bataklığından çıkarır. Âmentu billâhil vâhidil ahad der. Mesela وَالشَّمْسُ تَجْرِي لِمُسْتَقَرٍ لَهَادَكِ lam hem kendi manasını hem fi manasını hem ila manasını ifade eder. İşte limustakarrinin lamı, avam o lamı ila manasında görüp fehmeder ki, size nispeten ışık verici, ısındırıcı müteharrik bir lamba olan güneş, elbette bir gün seyri bitecek, mahalli kararına yetişecek, size faydası dokunmayacak bir suret alacaktır anlar. O da Halik-i Zülcelal'in güneşe bağladığı büyük nimetleri düşünerek Sübhanallah, Elhamdülillah der ve alime dahi o lamı ila manasında gösterir. Fakat güneşi yalnız bir lamba değil, belki bahar ve yaz tezgahında dokunan mensucat-ı Rabbaniye'nin bir mekiği, gece gündüz sayfelerinde yazılan Mektubat-ı Samedaniye'nin mürekkebi, nur bir hokkası suretinde tasavvur ederek, güneşin cereyan-ı surisi, alamet olduğu ve işaret ettiği intizamat-ı alemi düşündürerek, Sani Hakim'in sanatına maşallah ve hikmetine barekallah diyerek secdeye kapanır. Ve kozmografyacı bir filosofa lamı fi manasında şöyle ifham eder ki, güneş kendi merkezinde ve mihveri üzerinde zemberekvari bir cereyan ile manzumesini emri ilahiyle tanzim edip tahrik eder. Şöyle bir saat-ı kübrayı halk edip tanzim eden Sani Zülcelal'ine karşı kemali hayret ve istihsan ile el azametü lillah vel kudretü lillah der, felsefeyi atar, hikmet-i Kur'aniye'ye girer. Ve dikkatli bir hakime şu lamı hem illet manasında hem zarfiyet manasında tutturup şöyle ifham eder ki, Sani Hakim işlerine esbab-ı zahiriyeyi perde ettiğinden cazibe-i umumiye namında bir kanunu ilahisiyle sapan taşları gibi seyyareleri güneşle bağlamış ve o cazibeyle muhtelif fakat muntazam hareketle o seyyareleri daire-i hikmetinde döndürüyor ve o cazibeyi tevlid için güneşin kendi merkezinde hareketini zahiri bir sebep etmiş. Demek li müstakarrin manası fi müstakarrin leha li istikrar manzumetiha, yani kendi müstakarrı içinde manzumesinin istikrarı ve nizamı için hareket ediyor. Çünkü hareket harareti, hararet kuvveti, kuvvet cazibeyi zahiren tevlit eder gibi bir adet-i ilahiye, bir kanun-u Rabbani'dir. İşte şu hakim böyle bir hikmeti Kur'an'ın bir harfinden fehmettiği zaman, elhamdülillah Kur'an'dadır hak hikmet, felsefeyi 5 paraya saymam der. Ve şairane bir fikir ve kalp sahibine şu lamdan ve istikrardan şöyle bir mana fehmine gelir ki, güneş nurani bir ağaçtır.
Seyyareler onun müteharrik meyveleri. Ağaçların hilafına olarak güneş silkinir, ta o meyveler düşmesin. Eğer silkinmezse düşüp dağılacaklar. Hem tahayyül edebilir ki, şems meczub bir serzakirdir, halka-i zikrin merkezinde cezbeli bir zikreder ve ettirir. Bir risalede şu manaya dair şöyle demiştim. Evet, güneş bir meyvedardır, silkinir ta düşmesin seyyar olan yemişleri, eğer sükûtiyle sükûnet eylese, cezbe kaçar, ağlar fezada muntazam mezzubları. Hem mesela, ülâike humul müflihûn da bir sükût var, bir ıtlak var. Neye zafer bulacaklarını tayin etmemiş, ta herkes istediğini içinde bulabilsin. Sözü az söyler, ta uzun olsun. Çünkü bir kısım muhatabın maksadı ateşten kurtulmaktır. Bir kısmı yalnız cenneti düşünür. Bir kısım saadet-i ebediyeyi arzu eder. Bir kısım yalnız rızayı ilahiyi rica eder. Bir kısım rüyet-i ilahiyeyi gaye-i emel bilir ve hakeza. Bunun gibi pek çok yerlerde Kur'an sözü mutlak bırakır ta am olsun. Hazfeder ta çok manaları ifade etsin. Kısa keser ta herkesin hissesi bulunsun. İşte el-muflihun der. Neye felah bulacaklarını tayin etmiyor. Güya o sükûtla der. Ey Müslümanlar! Müjde size! Ey müttaki! Sen cehennemden felah bulursun. Ey salih! Sen cennete felah bulursun. Ey arif! Sen rızayı ilahiye nail olursun. Ey aşık! Sen rü'yete mazhar olursun. Ve hakeza. İşte Kur'an, camiyeti lafziye cihetiyle kelamdan, kelimeden, huruftan ve sükûttan her birisinin binler misallerinden yalnız numune olarak birer misal getirdik. Ayeti ve kıssatı bunlara kıyas edersin. Mesela, فَعْلَمْ اَنَّهُ لَا اِلَٰهَ اِلَّا اللّٰهِ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكِ ayeti, o kadar vücuhu var ve o derece meratibi var ki, bütün tabakat-ı evliya, bütün sülüklerinde ve mertebelerinde şu ayeti ihtiyaçlarını görüp, ondan kendi mertebesine layık bir gıda-i manevi, bir taze mana almışlar. Çünkü Allah bir ismi cami olduğundan, Esma-i Hüsna adedince tevhidler içinde bulunur. Ey la razzâke illâhu, la hâlike illâhu, la rahmâne illâhu ve hakeza. Hem mesela kısas-ı Kur'aniye'den kıssa-i Musa aleyhisselam, adeta Asa-i Musa aleyhisselam gibi binler faydeleri var. O kıssada hem Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı teskin ve teselli, hem küffarı tehdit, hem münafıkları takbih, hem Yahudileri tevbih gibi çok makasıdı, pek çok vücuhu vardır. Onun için surelerde tekrar edilmiştir. Her yerde bütün maksatları ifadeyle beraber yalnız birisi maksudu bizzat olur. Diğerleri ona tabi kalırlar. Eğer desen, geçmiş misallerdeki bütün manaları nasıl bileceğiz ki, Kur'an onları irade etmiş ve işaret ediyor. El cevap, madem Kur'an bir hutbe-i ezeliyedir, hem muhtelif tabaka tabaka olarak asırlar üzerinde ve arkasında oturup dizilmiş bütün Beni Adem'e hitap ediyor, ders veriyor. Elbette o muhtelif efhama göre müteaddit manaları derc edip irade edecektir ve iradesine emareleri vaz edecektir. Evet, İşaret-ül İcaz'da şuradaki manalar misüllü, kelimat-ı Kur'aniyenin müteaddit manalarını ilmi sarf ve nahvin kaideleriyle ve ilmi beyan ve fenni maaninin düsturlarıyla, fenni belagatın kanunlarıyla ispat edilmiştir. Bununla beraber ulûm-u arabiyece sahih ve usulü diniyece hak olmak şartıyla ve fenni maanice makbul ve ilmi beyanca münasip ve belagatça müstahsen olan bütün vücuh ve maani, ehli içtihat ve ehli tefsir ve ehli usulü din ve ehli usulü fıkhın icma ile ve ihtilaflarının şehadetiyle Kur'an'ın manalarındandırlar. O manalara
derecelerine göre birer emare vazetmiştir. Ya lafziyedir, ya maneviyedir. O maneviye ise ya siyak veya sibak-ı kelamdan veya başka ayetten birer emare o manaya işaret eder. Bir kısmı 20 ve 30 ve 40 ve 60, hatta 80 cilt olarak muhakkikler tarafından yazılan yüz binler tefsirler, Kur'an'ın camiiyet ve harikiyeti lafziyesine kat'î bir bürhan-ı bahirdir. Her neyse, biz şu sözde her bir manaya delalet eden emareyi kanuniyle, kaidesiyle göstersek söz çok uzanır. Onun için kısa kesip kısmen işaretül icaza havale ederiz. İkinci lema, manasındaki camiyeti harikadır. Evet, Kur'an, bütün müçtehitlerin mehazlerini, bütün ariflerin mezaklarını, bütün vasılların meşreplerini, bütün kamillerin mesleklerini, bütün muhakkiklerin mezheplerini, manasının hazinesinden ihsan etmekle beraber, daima onlara rehber ve terakkiyatlarında her vakit onlara mürşit olup, o tükenmez hazinesinden onların yollarına neşri envar ettiği, bütün onlarca musaddaktır ve müttefekun aleyhtir. Üçüncü lem'a, ilmindeki camiyeti harikadır. Evet, Kur'an, şeriatın müteaddit ve çok ilimlerini, hakikatin mütenevvi ve kesretli ilimlerini, tarikatın muhtelif ve hadsiz ilimlerini, kendi ilminin denizinden akıttığı gibi, daire-i mümkinatın hakiki hikmetini ve daire-i vücubun ulûm-u hakikiyesini ve daire-i ahiretin maarif-i gamızasını o denizinden muntazaman ve kesretle akıtıyor. Şu lemaya misal getirilse bir cilt yazmak lazım gelir. Öyleyse yalnız numune olarak şu 25 adet sözleri gösteriyoruz. Evet, bütün 25 adet sözlerin doğru hakikatleri Kur'an'ın bahri ilminden ancak 25 katredir. O sözlerde kusur varsa benim fehmi kasırıma aittir. Dördüncü lema, mebahisindeki camiyeti harikadır. Evet, insan ve insanın vazifesi, kainat ve Halık-ı kainatın, arz ve semavatın, dünya ve ahiretin, mazi ve müstakbelin, ezel ve ebedin mebahisi külliyelerini cem etmekle beraber, nutfeden halk etmek, ta kabre girinceye kadar yemek, yatmak adabından tut, ta kaza ve kader mebhaslerine kadar, 6 gün hilkat-ı alemden tut, ta vel murselat ve zariyat kasemleriyle işaret olunan rüzgarların esmesindeki vazifelerine kadar. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهِ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ işaretiyle insanın kalbine ve iradesine müdahalesinden tut, ta وَالسَّمَاوَاتُ مَطْبِيَّاتٌ بِيَم۪ينِهِ yani bütün semavatı bir kabzasında tutmasına kadar. وَجَعَلْنَا ف۪يهَا جَنَّاتٍ مِّنْ نَخِيلٍ وَاَعْنَابٍ zeminin çiçek ve üzüm ve hurmasından tut, ta اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا ile ifade ettiği hakikat-ı acibeye kadar ve semanın ثُمَّ اسْتَوَى اِلَى السَّمَاءِ وَهِيَ دُخَانٌ haletindeki vaziyetinden tut, ta duhanla inşikakına ve yıldızlarının düşüp hadsiz fezada dağılmasına kadar ve dünyanın imtihan için açılmasından ta kapanmasına kadar ve ahiretin birinci menzili olan kabirden, sonra berzahtan, haşirden, köprüden tut, ta cennete, ta saadet-i ebediyeye kadar, mazi zamanının vukuatından, Hazreti Adem'in hilkat-ı cesedinden, 2 oğlunun kavgasından, ta tufana, ta kavmi Firavun'un garkına, ta ekser enbiyanın mühim hadisatına kadar ve elestu bi rabbikum işaret ettiği hadise-i ezeliyeden tut, ta vucuhun yevme idin nazırah ila rabbiha nazırah ifade ettiği vakayı ebediyeye kadar bütün mebahis-i esasiyeyi ve mühimmeyi öyle bir tarzda beyan eder ki, o beyan bütün kainatı bir saray gibi idare eden ve dünyayı ve ahireti 2 oda gibi açıp kapayan ve zemin bir bahçe
ve sema misbahlarıyla süslendirilmiş bir dam gibi tasarruf eden ve mazi ve müstakbel bir gece ve gündüz gibi nazarına karşı hazır iki sayfa hükmünde temaşa eden ve ezel ve ebed, dün ve bugün gibi silsile-i şuunatın iki tarafı birleşmiş, ittisal peyda etmiş bir surette bir zaman hazır gibi onlara bakan bir Zat-ı Zülcelal'e yakışır bir tarz-ı beyandır. Nasıl bir usta bina ettiği ve idare ettiği iki haneden bahseder, programını ve işlerinin liste ve fihristesini yapar, Kur'an dahi şu kainatı yapan ve idare eden ve işlerinin listesini ve fihristesini tabir caizse programını yazan, gösteren bir zatın beyanına yakışır bir tarzdadır. Hiçbir cihetle eseri tasannu ve tekellüf görünmüyor. Hiçbir şaibe-i taklit veya başkasının hesabına ve onun yerinde kendini farz edip konuşmuş gibi bir hud'anın emaresi olmadığı gibi, bütün ciddiyetiyle, bütün saffetiyle, bütün hulusiyle safi, berrak, parlak beyanı, nasıl gündüzün ziyası güneşten geldim der, Kur'an dahi ben Halik-i alemin beyanıyım ve kelamıyım der. Evet, şu dünyayı antika sanatlarla süslendiren ve lezzetli nimetlerle dolduran ve sanatperverane ve nimetperverane şu derece sanatının acibeleriyle, şu derece kıymetdar nimetlerini dünyanın yüzüne serpen, sıravari tanzim eden ve zeminin yüzünde seren, güzelce dizen bir sani, bir mün'imden başka şu velvele-i takdir ve istihsanla ve zemzeme-i hamdü şükranla dünyayı dolduran ve zemini bir zikirhane, bir mescit, bir temaşagâh-ı sanat-ı ilahiyeye çeviren Kur'an-ı Mucizül Beyan kime yakışır ve kimin kelamı olabilir? Ondan başka kim ona sahip çıkabilir? Ondan başka kimin sözü olabilir? Dünyayı ışıklandıran ziya, güneşten başka hangi şeye yakışır? Tılsım-ı kainatı keşfedip, alemi ışıklandıran beyanı Kur'an, şems-i ezeliden başka kimin nuru olabilir? Kimin haddine düşmüş ki ona nazire getirsin? Onun taklidini yapsın. Evet, bu dünyayı sanatlarıyla zinetlendiren bir sanatkarın, sanatını istihsan eden insanla konuşmaması muhaldir. Madem ki yapar ve bilir, elbette konuşur. Madem konuşur, elbette konuşmasına yakışan Kur'an'dır. Bir çiçeğin tanziminden lakayt kalmayan bir malikül mülk, bütün mülkünü velveleye veren bir kelama karşı nasıl lakayt kalır? Hiç başkasına mal edip hiçe indirir mi?